Bahai jani wngno, ma de manno, so de sok paino, saimanliya, Kaitoro tongnairokni kok ya bo. Yapri sedi. Yes, nwng yapri sedi. Yapri bo bahai khe senai. Oke, mana nwng, naigerana, abo ya, ma se mankha. So se sok paikha, samung sa se sakha. Yes, ani Kaitor kwthwi ya kwthang se. Bo miya bo tongo, tini bo tongo, khwna bo tongnai. Ani Kaitor bebak jorano tongo. Ang ani kwthang Kaitorni bwsa se, abo hai khe yapri sedi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sok paiya. Okay, nini yapha obo. Okay, ma de manno, abo hai uansukno nwng tei nangya. Abo nini no. Hallelujah. Kaitor kaham. So, poito khlainairok hwnkhe yapri seo. Yapri bo bahai khe se mannai hwnwi ya, mankha hwnwi se yapri seo. Obo se soi Kaitorni bwsani mari. Amen.